Yani ndama ndani sana ujereni alo wankati atenga ndama kwa ndani November or last year or this year? Last year, sorry. Okay, fine. Ndamva. Okay, ndeti mpetseane eti? Panopa akuthandizana eti? Mtima malo eti? Osa tamanga zolankhula mwamva? ABM Peter Mutharika, president wa dziko lino, wandituma ineyo, wachita kundituma kuti pasipoti akupangireni usana ndi usiku. Lero tukamba za lero eti? Akuluakuluwa agwira ntchito usana ndi usiku kupanga pasipoti za inuyo. And ABM uyo ali kuphiri uko, ndipo wandilamula kunena kuti akamachoka pano kupita ku Lilongwe, hafu ya wanthu amene sanalandire mapasipoti apatsidwe. And ndikutsimikizirani mapasipoti anu akupangirani achikulire awa ali apawo. Mwamva eti? Musayerekeze kutenga ndalama kupatsa munthu. Amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 April mwezi uno eti? Amene wapereka ndalama ungobwera straight kwa ine ukandilozere munthuyo ndikola mulo. Ndibwerezenso eti? Kuyambira pa 1 mwezi uti? Ndakamba ngati za mbuyo mwene? Ndati kuyambira liti? Ndipo apa ngati wina alipo amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 akwezeke mkono. Lowa nkati. Bela, mwapereka ndalama kwanda? Ine bwana, napira kutapanga pasipoti. Sina lake Jimmy. Mwampatsa liti? Jimmy anandizuri. Yeah, mwampatsa liti? Napasa mwezi uno mene marimira pa 4 pa 5. Mwampatsa. Anandizuri ku Jimmy ndani? Labomba ngende simukulisiwa. Iniyo munamuona kwa uniform? Ali uniform. Ndikachinyamata kachipere. Indi Jimmy? Lero muonako? Lero ndamuona. Ali kuti? Alipo? Mwita na bwego. Ngati alipo, amwita na bwego. Napangane kwa front. Ali kuti? Kenapa sandama zina? Yokuda bangkelo, yokuda